Мордовиянь велетнесэ кармить ютавтневеме литературань чокшнеть ды вастовомат. Истямо мель ёвтась Республикань Общественной палатась ды минек сёрмадыцятне. Неть тевтнень вельде арсеви кастомс келенек ды культуранок седеяк верев. Литературань васенце чокшнесь ульнесь Покш Березникбуесэ. Миньгак тердезелинек те чокшнентень ды аноктано весемеде пачтямс. Алкуксонь казне од иентень Парынза велень эрицятнень туртов тейсть эрзянь сёрмадыцятне. Вал литературань вейсэндявксонь сёрмадыцятне васенце покш вастовомаст ловныцяст марто теизь велень культурань кудосонть. Ней тесэ эрьва кодат промкстнэ ды покшчитне ютавтневить сеедьстэ. Мастя, велень чи, Троиця, чокшнень аштемат-оймсемат ды лия мезе. Культурань кудось эри кенярксов эрямосо. Тенень эсь виензэ путы тесэнь эрицясь Евгений Ледяйкин. Сон сови Мордовиянь Общественной палатас ды теке марто теи пек ламо эсь велень эрицятнень туртов. Бажи кепетемс тиринь литературантень вечкемантькак. Васняяк те велень кепедемань тев. Зярдо ломантне кунсолыть мазый валт, паро валт, лембе валт, чевте валт, арсемасткак полавтовить. Ломантненень те те само тев. Састь, кортнесть, ванность, ваныть. Истят мазый ломанть, пряви ломанть, кортыть эрзякс, пек паро валт ёвтнить. Теяк эряви, эйкакштнень туртов теть эряви. Литературань чокшнесэнть неявикс инжетне, Покш Березникбуестэ содавикс ломантне, валморонь сёрмадыцятне Николай Ишуткин ды Геннадий Гребенцов. Сынь свал паро мельсэ анокт неемс ловныцяст ды содавтомс сынст од валморост марто. Ды, нама, велень эрицятнень марто вастовомантень анокстась Вал литературань вейсэндявксось. Од сёрмадейтне весе вийсэ пиить, палыть тиринь литературанть кисэ. Ды арсить истят тевтне максыть весень туртов ловномань од вий. Видьстэ меремс, ней ломантне пек аламо ловныть, аволь ансяк эрзякс, рузскак. Ды те вана истямо минек кинек сынст туртов. Минь мольтяно сыненст минсь, кадык сынь минек марясамизь ды оймесэст паряк чачи мель саемс кедезэст эрзянь книга, эрзянь журнал, эрзянь газета ды ловномс эрзякс. Илядо жаля кавто питней валт, Масторось сюпалгады ине вийсэ, Сёлмо вечкемась оляв лиси, Каяты пилес ёвксонь шалт. Илядо жаля кавто лембе валт. Валморотнень марто вейсэ эрзянь мороткак. Кода свал, гитара марто Николай Карпов. Эрямс апак оймсе, апак мадне ойсе, Кенеремс содамо, эрямось кодамо, Удалова потамс, эрямодонть корштамс. Андрей Бочканов Мордовиянь филармониянь морыцясь ламо тевтнень лангс апак вано мусь шка самс вастовомантень ды кирвазтемс ваныцятнень ёжост. Сехте пек мельзэм тусь, кода морасть, ёвтнесть стихть. Авать ланга нярдо ёвтнесть тейтересь стихензэ монь пек седейзэм прям педясь. Мейле монь эшо мельзэм тусть нярдо стихи ёвтнесть солдат ланга. Мон авардинь, мон седим таго токась. Литературань чокшнесэнть эрьвантень казевсть Сятко, Чилисема журналтнэ ды Эрзянь правда кулялопась. Мезесь, кемтяно, кепедсы сёрмадстомань тевенть. Эряви меремс, чокшненть анокстамсто лездась кор келень ванстомань вейсэндявксоськак. Учови, седе тов истят пек эрявикс ды лия ёнов а молиця вастовоматне кармить ютавтневеме Мордовиянь лия буетнесэяк. Александр Данильчев, Андрей Климантьев, Кулят.